Èní ni ọjọ́ kẹjọ nínú ìpele kẹta ní àwẹ̀ aláàdọ́rin ọjọ́ wa. Èní náà ló sì jẹ́ ọjọ́ tó kẹ́yìn nínú oṣù August 2025. Nítorí náà ẹ jẹ́ ká kọrin yin Ọlọ́run báyìí. Ó yẹ ká dúpẹ́, ó yẹ ká dúpẹ́, àrá ń sán, atẹ́gùn fẹ́, ìjì ń jà kò gbé wa lọ. Ó yẹ ká dúpẹ́, ó yẹ ká dúpẹ́, ó yẹ ká dúpẹ́. Àrá ń sán káàkiri, atẹ́gùn fẹ́ o, ìjì ń jà kò gbé mi lọ. Ó yẹ kí n dúpẹ́. Àmín. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Àánú Ọlọ́run alààyè, ó yá gbé mi dìde, gbé mi sókè, gbé mi sókè ní orúkọ Jésù. Àánú Ọlọ́run alààyè, ó yá gbé mi sókè, gbé mi sókè, gbé mi sókè ní orúkọ Jésù. Àánú ni mo béèrè o bàbá o, àánú ni mo béèrè. Àánú ni mo béèrè Jésù mi o, àánú ni mo béèrè. Àwíjàre màmá kọ́ o, àánú ni mo béèrè. Ọlọ́run alààyè bá mi dá májẹ̀mú àánú. Wá fàánú gbé mi sókè, fàánú rẹ gbé mi sókè, nípa àánú rẹ Olúwa gbé mi sókè, gbé mi sókè, gbé mi sókè ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ní ìkóríta ìdàrúdàpọ̀, àánú Ọlọ́run alààyè, ó yá gbà mí sílẹ̀ ní orúkọ Jésù. Ní ìkóríta ìdàrúdàpọ̀, àánú Ọlọ́run alààyè, gbà mí sílẹ̀, gbà mí sílẹ̀, gbà mí sílẹ̀, gbà mí sílẹ̀ lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Ní ìkóríta ìdàrúdàpọ̀, ní ìkóríta kò yé mi mọ́, ayérayé fàánú rẹ gbà mí sílẹ̀, fàánú rẹ gbà mí sílẹ̀, fàánú rẹ gbà mí sílẹ̀, fàánú rẹ kó mi yọ, fàánú rẹ kó mi yọ. Ṣàánú fún mi, ṣàánú fún mi, ṣàánú fún mi. Jésù ọmọ Dáfídì, wá ṣàánú ayé mi, ṣàánú ìpín mi, ṣàánú àyànmọ́ mi ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Olúwa jẹ́ kí ìka rẹ dìde, kí ó sì dá gbogbo àyídáyidà ibi dúró nínú ayé mi ní orúkọ Jésù. Ìka Ọlọ́run alààyè, ó yá dìde, kó dá gbogbo àyídáyidà ibi dúró nínú ayé mi. Ó yá dá dúró, dá dúró, Olúwa dá dúró lórúkọ Jésù. Ìka Ọlọ́run alààyè, ó yá dìde, ó yá Olúwa nà ìka rẹ̀, kí ó sì dá gbogbo àyídáyidà ibi dúró lórí ayé mi, dá dúró lórí ayé mi, dá dúró lórí iṣẹ́ mi, dá dúró lórí ọ̀nà mi lórúkọ Jésù, lórí ìdílé mi Olúwa dá dúró ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ẹ̀mí ìdárógún, mo gbé ọ dè kúrò nínú ayé mi ní orúkọ Jésù. Ẹ̀mí ìdárógún, mo gbé ọ dè, mo gbé ọ dè, mo gbé ọ dè. A ti kọ́ wípé ohun tí mo bá dè láyé ó di dídè lọ́run. Nítorí náà, gbogbo ẹ̀mí ìdárógún, ó yá mo gbé ọ dè, mo gbé ọ dè, mo gbé ọ dè ní orúkọ Jésù. Ó yá di gbígbédè, di gbígbédè lórúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo àjàgà ìdárógún tó ń yọ ayé mi lẹ́nu, ó yá gbiná nípa àrá, nípa iná, ó yá gbiná lórúkọ Jésù. Gbiná sọnù, gbiná sọnù, já dànù, já dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù. Àjàgà ìdárógún yá fọ́ dànù. Èmi kì í ṣe ìpín rẹ, èmi kì í ṣe tìrẹ. Ó yá fọ́, ó yá fọ́ nípa ìfàmì òróró yàn. Ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, ó yá máa já, ó yá máa já, ó yá máa tú, ó yá máa já ní orúkọ Jésù. Já nípa iná, já nípa iná, fọ́ nípa iná, ó yá gbiná sọnù ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ọfà ìdárógún tí wọ́n ta lòdì sí lọ síwájú mi, ó yá ta padà lórúkọ Jésù. Mo ní kó ta padà. Ọfà ìdárógún yá ta padà sọ́dọ̀ ẹni tó rán. Ta padà, ta padà, ta padà, ta padà lórúkọ Jésù. Ta padà ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ìlànà ìdárógún nínú ìran ìdílé mi, lórí ayé tèmi o, ó yá fọ́ dànù, ó yá fọ́ dànù, ó yá fọ́ dànù, fọ́ lórí ayé mi, fọ́ lórí ayé mi, fọ́ dànù, fọ́ dànù. Mo ló dórí mi ó parẹ́, ó dórí mi ó dópin. Ẹ̀gún ìdílé bàbá mi o, ẹ̀gún ìdílé màmá mi o, ó dórí mi ó dópin. Nítorí náà, gbogbo ìlànà ìdárógún ìrandíran mi, ó yá fọ́ lórí ayé mi, fọ́ nípa ìjì àgbélébùú, nípa ìjì Jésù Kristi. Ó yá fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù lórúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo aṣọ ìdárógún tí mo wọ̀ láìmọ̀, ó yá gbiná sọnù, ó yá gbiná sọnù. Ọba mímọ́ gba aṣọ ìyà lára mi ò, gba aṣọ ìyà. Èmi ò fa aṣọ ìyà bora mọ́, gba aṣọ ìyà. Ọba mímọ́ gba aṣọ òṣì lára mi ò, gba aṣọ òṣì. Èmi ò fa aṣọ òṣì bora mọ́, gba aṣọ òṣì. Aṣọ ìyà bàbá mo ti bọ́, aṣọ òṣì bàbá mo ti bọ́. Ọba mímọ́ gba aṣọ ìyà lára mi ò, gba aṣọ ìyà. Mi ò fa aṣọ ìyà bora mọ́, aṣọ ìyà lórúkọ Jésù. Gbogbo aṣọ ìdárógún tí mo wọ̀ láìmọ̀, ayérayé jẹ́ kó gbiná sọnù. Ó yá gbiná sọnù, ó yá gbiná sọnù, ó yá jóde rú, ó yá gbiná sọnù, ó yá jóde rú ní orúkọ Jésù. Gbiná, jóde rú,
gbiná, yóò dé rú, gbiná lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo afẹ́fẹ́ ìdárógún tó ń fẹ́ lòdì sí ìdìde mi, ó yá pòórá lórúkọ Jésù. Pòórá lójijì, pòórá, pòórá, pòórá lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Ó yá pòórá. Gbogbo afẹ́fẹ́ ìdárógún tó ń fẹ́ lòdì sí ìdìde mi, ó yá pòórá lórúkọ Jésù, pòórá lórúkọ Jésù, pòórá lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ẹ̀mí ìdíwọ́ àti ìdààmú nínú ayé mi, mo gbé ọ dè kúrò nínú ayé mi. Mo gbé ọ dè ní orúkọ Jésù. Mo gbé ọ dè di gbígbé dè lórúkọ Jésù. Di gbígbé dè lórúkọ Jésù. Ẹ̀mí ìdààmú àti ìdíwọ́ nínú ayé mi, ó yá mo gbé ọ dè ní orúkọ Jésù. Mo gbé ọ dè ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ẹ̀gún ìdárógún lórí ayé mi, iṣẹ́ mi àti ìdílé mi, ó yá fọ́ dànù, ó yá fọ́ dànù, ó yá máa fọ́, máa fọ́, máa fọ́, máa fọ́, máa fọ́, máa fọ́. Bíbélì wípé Kristi ti rà mí padà kúrò nínú ẹ̀gún òfin. Nítorí náà mo gbàdúrà gbogbo ẹ̀gún ìdárógún, ó yá lórí ayé mi, lórí iṣẹ́ mi, lórí ìdílé mi, máa fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù, nípa iná, nípa àrá, fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́, break, ó yá máa fọ́, máa fọ́, máa fọ́, nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, nípa iná ẹ̀mí mímọ́, máa fọ́ dànù lórúkọ Jésù, máa fọ́ dànù lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Àgádágodo ìdárógún Sátánì tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí ìtẹ̀síwájú mi, ó yá fọ́ nípa iná ní orúkọ Jésù. Fọ́ nípa iná. Àgádágodo Sátánì ti ìdárógún tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí ìlọsíwájú mi, ó yá máa fọ́, máa fọ́, fọ́ dànù, fọ́ dànù, fọ́ dànù lórúkọ Jésù. Fọ́ dànù, fọ́ nípa iná, fọ́ nípa àrá, fọ́ nípa iná, fọ́ nípa àrá. Ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. A kò ní tú ìyè àṣeyọrí mi kúrò ní orúkọ Jésù. Ìyè àṣeyọrí mi kò ní ṣe tú fún Sátánì, kò ní ṣe tú fún àwọn ìkà. A kò ní tú ìyè àṣeyọrí mi kúrò ní orúkọ Jésù Kristi ní mo gbàdúrà. Àmín. Ìyè ìtẹ̀síwájú mi, ìyè àlàjá mi ni a kò ní lè tú kúrò ní orúkọ Jésù. Àwọn ìkà Sátánì, wọn kò ní lè tú ìyè ìtẹ̀síwájú mi, wọn kò ní lè tú ìyè àlàjá mi ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ìyè ògo mi, ìyè àṣeyọrí mi ni a kò ní lè mú, ni a kò ní mú kúrò, a kò ní lè mú kúrò, a kò ní lè tú kúrò ní orúkọ Jésù. A kò ní lè, òkùnkùn ò ní lè tú ìyè ògo mi, wọn ò ní lè tú ìyè àṣeyọrí mi ní orúkọ Jésù ni mo gbàdúrà. Àmín. Ògo ètò ìṣúná mi, ó yá kò ní fò lọ lórúkọ Jésù. Ògo ètò ìṣúná mi kò ní fò lọ, kò ní fò lọ lórúkọ Jésù. Ògo ètò ìṣúná mi, ó yá gbọ́rọ̀ Olúwa, ò ní fò lọ lórúkọ Jésù, ò ní fò lọ lórúkọ Jésù. Lórúkọ Jésù, mo pa ọmọ nípa agbára ẹ̀jẹ̀ Jésù ní orúkọ Jésù ní àgbàdúrà. Àmín. Ògo ọjọ́ ayé mi kò ní pòórá lójijì lórúkọ Jésù. Ògo ọjọ́ ayé mi kò ní pòórá lójijì, kò ní pòórá lójijì, kò ní pòórá lójijì lórúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Kọnkéré ibi yòówù tó dè mí mọ́lẹ̀ sí ojú kan fún ọ̀pọ̀ ọdún, ó yá gbọ́rọ̀ Olúwa, fọ́ sí wẹ́wẹ́, túká nípa iná, túká nípa àrá, fọ́ sí wẹ́wẹ́ lórúkọ Jésù, fọ́ sí wẹ́wẹ́, fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fòlù lù ọ́ sí wẹ́wẹ́, ó yá túká, túká lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Túká dànù, túká nípa àrá, túká nípa iná ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ohunkóhun tó ń ṣokùnfà ìdárógún nínú ayé mi, ó yá di mímú kúrò nípa iná ní orúkọ Jésù. Di mímú kúrò nípa iná ní orúkọ Jésù. Di mímú kúrò nípa iná ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ọ̀tá ìtẹ̀síwájú mi, ó yá kùnà nínú ìṣe rẹ ní orúkọ Jésù. Gbogbo ọ̀tá ìtẹ̀síwájú àtòkèwá mi, ó yá kùnà, kùnà, kùnà nínú ìṣe rẹ, ó yá kùnà, ó yá kùnà, ṣubú kó kú dànù ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ẹ̀mí àìláṣeyọrí tó ń rábàbà lórí àyànmọ́ mi, irọ́ ló pa, ó yá ṣègbé dànù, ó yá ṣègbé dànù, gba ìparun, ṣègbé dànù, gba ìparun, ṣègbé dànù, gba ìparun lórúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀mí àìláṣeyọrí tó ń rábàbà lórí àyànmọ́ mi, irọ́ ló pa, ó yá ṣègbé, ó yá lórúkọ Jésù, ó yá ṣègbé dànù, ó yá ṣègbé dànù, ó yá ṣègbé dànù, ó yá ṣègbé dànù, ó yá ṣègbé dànù ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ọkùnrin alágbára tí wọ́n gbé dìde lòdì sí mi láti fa ìdárógún, ó yá ṣègbé lórúkọ Jésù. Mo sọ ọ́ lókùúta pa, ó yá ṣègbé gẹ́gẹ́ bí Gòláyátì ti ṣègbé, ó yá ṣègbé, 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 ṣègbé. Ọkùnrin alágbára tí a gbé dìde
láti dá mi rogún sójú kan irọ́ ló pa. Ó yá ṣègbé, ó yá ṣègbé. Gba ọta ìbọn Ọlọ́run alààyè kó ṣègbé. Gba ọfà Ọlọ́run alààyè kó ṣègbé dànù. Lórúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Àwọn àdúrà òdì, àsọtẹ́lẹ̀ òdì, àgbékalẹ̀ òdì tó ń fa ìdárogún sínú ayé mi, ó yá gba ìfagilé nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Gba ìfagilé àdúrà òdì, àsọtẹ́lẹ̀ òdì tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí ìlọsíwájú mi, ó yá tó ń fa ìdárogún sínú ayé mi, ó yá máa gba ìfagilé. Gba ìfagilé. Mo fagilé ọ nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Mo fagilé ọ. Mo fẹ̀jẹ̀ Jésù fagilé ọ báyìí. Mo fẹ̀jẹ̀ Jésù fagilé ọ. Ó yá gba ìfagilé nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Gba ìfagilé nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ejò ìdárogún tó ń bu iṣẹ́ mi ṣán, ó yá jọ̀run, ó yá jọ̀run, ó yá gbiná, ó yá jọ̀run, ó yá gbiná, ó yá jọ̀run ní orúkọ Jésù. Gbiná kó jọ̀run, gbiná kó jọ̀run. Gbẹ̀dànù ló yẹ, gbẹ̀dànù ló yẹ. Ó yá gbiná, ó yá gbiná, ó yá gbiná, ó yá gbiná. Gbiná kó di jíjọ̀run ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ìfòróróyàn òjijì látòkè wá láti gba àwọn ohun ìní mi padà, ó yá bà lé mi báyìí ní orúkọ Jésù. Ìfòróróyàn òjijì látòkè wá láti gba ohun ìní mi, láti ní ohun ìní mi, ó yá bà lé mi báyìí. Bà lé mi báyìí. Bà lé ayé mi lórúkọ Jésù. Bà lé ayé mi lórúkọ Jésù. Ìfàmì òróróyàn láti gba ohun ìní mi, láti ní ohun ìní mi, ó yá máa bà lé mi báyìí. Ó yá bà lé mi, bà lé mi, bà lé mi, bà lé mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. A kò ní ti ọwọ́ àṣìṣe ìkà darí ayé mi ní orúkọ Jésù. A kò ní ti ọwọ́ ẹ̀mí àṣìṣe ìkà darí èmi àti ìdílé mi o ní orúkọ Jésù. A kò ní darí èmi àti ìdílé mi nípa àṣìṣe ìkà lórúkọ Jésù. Ẹ̀mí ṣiṣẹ́, ó yá gbiná sọnù. Mo kọ̀ láti ṣiṣẹ́ o. Ní orúkọ Jésù. Mo kọ̀ kí àwọn ẹ̀mí àṣìṣe kó máa darí ayé mi lórúkọ Jésù. Ẹ̀mí Ọlọ́run alààyè máa darí mi. Ẹ̀mí Ọlọ́run alààyè máa darí mi. Ẹ̀mí Ọlọ́run alààyè máa darí mi. Torí Bíbélì wípé àwọn tí a bá ti ọwọ́ ẹ̀mí darí ni àwọn náà ni ọmọ Ọlọ́run. Ọmọ Ọlọ́run ni mí. Nítorí náà a ti ọwọ́ ẹ̀mí Ọlọ́run darí ayé mi. A kò ní agbára ìkà ò ní darí ayé mi. Ẹ̀mí àṣìṣe ò ní darí ayé mi. Ẹ̀mí ṣiṣẹ́ ò ní darí ayé mi. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo okùn ìkà tí wọ́n yàn lòdì sí ọ̀pá oúnjẹ mi, ó yá gbiná. Lórúkọ Jésù. Gbogbo okùn ìkà, okùn òkùnkùn, lórúkọ Jésù. Agbára kágbára tí a ti yàn lòdì sí iṣẹ́ mi, lòdì sí iṣẹ́ ọwọ́ mi, lòdì sí ọ̀pá oúnjẹ mi, lòdì sí ohun tó ń fún mi lóúnjẹ òòjọ́, lórúkọ Jésù. Ó yá gbiná sọnù, gbiná sọnù, gbiná sọnù, gbiná sọnù, gbiná sọnù, gbiná, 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 gbiná. Ó yá kú dànù. Ó yá kú dànù lórúkọ Jésù. Agbára tó fẹ́ kí n máa tọrọ jẹ, agbára tá ti yàn lòdì sí iṣẹ́ mi, agbára kágbára tá yàn lòdì sí ohun tó ń fún mi lóúnjẹ òòjọ́, irọ́ ló pa. Ó yá gbiná sọnù. Mo ní kó ṣègbé. Ó yá ṣègbé. Ó yá gbiná. Kú dànù, kú dànù, kú lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Ó yá kú dànù ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín, àmín, àmín ní orúkọ Jésù. Ẹ jẹ́ ká ṣe ìjẹ́wọ́ ojoojúmọ́ wa. Olúwa yóò jẹ́ kí ojú rẹ̀ mọ́lẹ̀ sí mi lára. Yóò jẹ́ olóore ọ̀fẹ́ sí mi. Ìmọ́lẹ̀ rẹ̀ yóò tàn sí ipa ọ̀nà mi. Ojú rere rẹ̀ yóò rọ̀gbà yí mi ká ní gbogbo ọjọ́ ayé mi. Àmín. Ẹ kó ara yín jọ, ẹ̀yin ènìyàn. A ó sì fọ́ yín tútú. Ẹ sì fi etí sílẹ̀, gbogbo ẹ̀yin ará ilẹ̀ jíjìnà. Ẹ di ara yín ní àmùrè. A ó sì fọ́ yín tútú. Ẹ gbìmọ̀ pọ̀, yóò sì di asán. Ẹ sọ̀rọ̀ náà, kì yóò sì dúró. Nítorí pé Olúwa wà pẹ̀lú wa ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín, àmín, àmín lórúkọ Jésù. Hallelujah.